Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov niam cov txiv, tsoom mloog cov hnov, cov saib cov pom sawv daws tib si. Hnub no kuv zoo siab muab tsob tshuaj no tso tawm rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tsob no peb Hmoob hu hais tias paj kub tub sab no, tab sis seb nej cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ho hu li cas no los nej kuj comment tuaj rau kuv tau paub thiab. Tsob no yog tsob liab na, tsob liab no nws yog ib tsob tshuaj zoo me nyuam yaus muaj muaj cab hauv plab. Yog tus me nyuam yaus ntawd nws muaj cab lawm ces nws yuav zais zais plab thiab tsis paub loj, lub plab yuav su su tuaj. Thaum yog nej paub tias nws mob plab muaj cab lawm ces nej mus khawb tsob no lub hauv paus, khawb tau lub hauv paus los ces nws ntug zoo li qos ntawd nej coj los hau xyaw nqaij rau nws noj, qaib los tau ho nqaij npua, tes taw npua tej no los tau, muab rau nws noj ces thaum nws noj lawm cov cab ntawd yuav tuag thiab yuav tawm los. Cov no mas yog ib co tshuaj ntawm peb Hmoob. Peb Hmoob tsis txog mus yuav nram mab nram sua los noj cia li muab yus cov no rau noj xwb, nws yeej zoo lawm, nws yeej pab tau kawg na. Cov no yog peb Hmoob cov tshuaj 12 lev nyiaj, tab sis hnub no kuv zoo siab muab tso tawm rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus, cia li nrog kuv kawm paub hauv no khaws coj mus siv rau hauv yus lub neej xwb ua zoo tshuaj tshaj plaws li na. Yog leej twg ho paub ntau tshaj no thov nej ho qhia tuaj rau kuv los yog kom peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob hauv huab cua no ho nrog nej pom thiab nej paub tag nrho ib yam nkaus li. Thov ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus nej tau los nrog kuv kawm paub tsob tshuaj no, kuv paub li cas kuv qhia raws li ntawd xwb na. Ua tsaug ntau koj lub sij hawm koj los nrog kuv saib ntawm no, ua tsaug ntau na.